A lu ai shani rai u ga, hkalup makam hte seng na, anhte aten kadun mi laman hta, ga baw langai hpang langai, ndai KBC online lamang kaw nna, tsun sang lang ai lam hpe e anhte galaw na matu hkyen lajang da ga ai. Hkalup hpung ngu ai byin wa ai lam gaw Madu Yesu Hkristu a marang e rai nga ai hte maren, ndai hkalup nawku hpung ngu ai ngang gring nga ai gaw, hkalup makam hkridun nga ai a marang e rai nga ai. Makam hkridun ngu ai hta ngang ngang kang kang hkan nang hkan sa kamsham galu kaba wa nga ai a marang e, dai ni anhte hkalup hpung ngu ai gaw, jaw prat ban hte ban grin ai uhpung uhpawng langai, nawku hpung langai rai nga ga ai. Makam hkridun hpe e rau jawm jai lang ai lam n nga jang, dai ni anhte a nawku hpung gaw anhte tsun ai, Rudi n nga ai nawku hpung, para church ngu ai masa kaw sha rai nga na ga ai. Dai re ai majaw, ndai makam hkridun hkalup hpung a makam masham ni hpe hkap la hkan sa, yin la hkan nang nga ai makam ni hpe anhte chye da na gaw, grai ahkyak ai lam rai nga ga ai. Hkalup hpung a hkap la hkan sa ai makam hpe anhte tsun ai shaloi, lam kaba masum hku na shawng nnan tsun mayu ai. Dai ni anhte hkalup hpung ni, grau na KBC ni hkan nang hkan sa ai makam masham gaw, conservative makam re ai. Chyum laika hta tsun da ai Karai Kasang a daru magam hpung shingkang, tsawra n gaw n wai ai lam hte, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai magam bungli mahkra, chyoi pra ai wenyi a lam woi kanawn mazum anhte hpe e jahkum tsup ai chyeju mahkra hpe, Chyum laika hta kaji kayang asan apra adan aleng ka da ai, Chyum laika, Karai Kasang a mungga, myihtoi ga, majing re ai, ngu ai hpe tup hkrak hkan nang hkan sa ai makam re ai. Ndai makam hta hkan nang hkan sa ai anhte KBC a sasana lai ladat gaw hkum dingnum, holistic, re. Hkye hkrang la ai sasana magam bungli hpe, wenyi hkye hkrang la ai sasana magam bungli hpe laja lana galoi mung galaw nga ai hte maren, kamsham ai sape hpung masha ni a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra pawng ring galu kaba ai hte, shi a ndai uhpung uhpawng a, ndai kamsham ai ni a nga pra ai uhpung uhpawng makau grup yin mahkra hta Karai Kasang a tengman dinghpring rap ra ai, ngu ai mungga ninghtoi hpe jahtoi nga ai hpung masha, sape hpung masha ni rai nga ga ai, ngu ai hpe, jai lang ai mungkan a ninghtoi jahtoi ai sasana lai ladat hpe anhte lang nga ai. Dai ni ndai ladat hpe lang ai anhte a myit jasat gaw, ecumenical myit jasat re. Anhte KBC gaw tinang a makam masham hte galu kaba wa ai lam hpe myit maju jung shakut ai hte, dai hku shakut ai hta makau grup yin mahkra hte mung pri nen ai hku chye nga chye pra ai makam re ai. Anhte makau grup yin ngu ai hta n bung ai masha hpan, n bung ai makam uhpung uhpawng ni hte, pri nen ai hku kanawn mazum ai sha n-ga, Karai Kasang a hpan da ai shingra tara du hkra ladaw mahkra hpe hpan da ai maka kumla hte raw hkrak rai nna, nga pra lu hkra gawn lajang ai sasana myit sat rawng ai, anhte a myit sat re ngu nna, anhte hkap la hkan sa ai makam lam ni hpe e shawng nnan tsun mayu ai re. Dai ni gaw ngai hku nna, ndai Chyum laika hpe hkap la hkan sa ai makam hte seng nna tsun sang lang na re. Chyum laika hpe hkap la hkan sa ai makam hte seng nna anhte myit mang ma wa ai shaloi, Chyum laika a lachyum hpe anhte chye ra ai. Chyum laika hpe English ga hku gaw Bible ngu ai. Bible ngu gaw, Greek ga Biblia ngu ai kaw nna, wa ai rai nna, de a lachyum gaw laika buk ni, chyoi pra ai laika buk ni ngu ai lachyum rawng nga ai. Laika buk gade re ta ngu shaloi gaw, 66 rai nga ai. Ga shaka dingsa hta 39, ga shaka nnan hta 27 re, ndai lam, ndai laika buk ni mahkra hpe mahkawng da ai hpe Bible ngu tsun ai re. Jinghpaw ga hku gaw Chyum laika ngu ai re. Rai gaw, ndai chyum ngu gaw hpa baw lachyum rawng a ta ngu shaloi gaw, mi na majun hpe anhte bai gawn ai shaloi, moi anhte a kaji kawoi ni gaw, ra kaji ra kaba sak hkrung lam galaw na shawng lam mahkra hpe chye lu na matu, matsaw ningtsang ni hpe e san laman nna me e galaw nna sak hkrung ai, ngu hpe anhte chye lu ga ai. Ndai matsaw ningtsang ni hpe e san la nna sak hkrung galaw ai shaloi, lani de ni aten ladaw ni, shaning ladaw ni na wa ai shaloi gaw, shinggyim masha ni gaw, dai ni anhte hte rau htep htep rai nna, matsaw ningtsang de n rai, n lung ra ai sha, matsaw ningtsang ni tsun na ga hpe e anhte hte rau htep htep rai nna tsun ai, shaga ai hku na hpe woi awn marit, ngu nna hpyi ai shaloi, matsaw ningtsang ni gaw shanhte a kawng malai tengman nna, galoi mung shanhte hpe lam shading sharai myihtoi ga tsun nga ai ningwat lung hpe jaw dat ai. Ndai ningwat lung gaw matsaw ningtsang ni a kawng malai tengman ai ga, myihtoi ga hpe shaga ai re ai majaw, ndai ningwat lung hpe lai chyum pawt gindai, ngu nna tsun ai lam re. Matsaw ningtsang ni a kawng malai tengman ai myihtoi ga hpe tsun shapraw ya nga ai Chyum re. Ndai kaw na dai ni anhte ndai Chyum laika ngu nna lang ai re ai, ngu hpe dai ni anhte chye lu ga ai. Dai rim jaw, ndai Chyum laika ngu gaw, matsaw ningtsang ni anhte hpe ga shaga nga ai, tengman ai ga, myihtoi ga re, ngu ai hpe anhte hkam la ra nga ga ai. Chyum laika hta Hkara hku tsun da ta ngu shaloi ndai, myihtoi Esaia laika daw kaba 30 kaji 8 hta, nang ya sa su, ndai ga gaw htani htana prat dingsa agrin nga lu hkra, shanhte a man e lungpa hta tawk da u, laika shabawn hta ka da u. Matut nna, Timote kaw shagun ai laika lahkawng, daw kaba 3, daw kaji 17 hpe bai hti na re. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Dai ni anhte lang nga ai Chyum laika gaw, Karai Kasang a myihtoi ni, Karai Kasang tsun shangun ai, shadum shangun ai, shingran jaw ai mahkra hpe e tawk ka na matu, matsun ai kaw na ka da ai. Karai Kasang a wenyi e shung nna ka da ai. Karai Kasang a kawng malai anhte hpe ka shaga nga ai laika re ngu ai hpe, dai ni anhte lang nga ai Chyum laika hta mung adan aleng tsun da nga ai. Dai re ai majaw, ndai Chyum laika gaw, Karai Kasang a mungga, myihtoi ga, anhte hpe lakawn nga ai, n-gun jaw nga ai, laika majing re ai, ngu ai hpe, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hkap la hkan sa ai ga si a lachyum hku na mung, ndai Chyum laika hta Karai Kasang tsun da ai, sakse hkam da ai lam, Chyum laika chyum daw ni hku na mung, anhte mu chye lu nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai Chyum laika, laika buk 66 ngu ai, Chyum laika hku na masat ma wa ai shaloi, dai ni anhte ga shaka dingsa hta myihtoi ni nan ka ai, myihtoi ni nan jai lang nna, Karai Kasang a mungga re ai, ngu hku na masat ai, myihtoi ni asak hkrung ai ten hta e, ka ai laika ni hpe chyu sha, dai ni anhte Chyum laika hku na masat ai. Dai re ai majaw laika, ga shaka dingsa hta Chyum laika 39, ga shaka ningnan ten hta gaw, Yesu Hkristu a sasana, Yesu Hkristu a mungga hpe myi chyaw na tut nga nna, Yesu Hkristu a sasana magam bungli hpe e mahkrum matup nga ai kasa ni ka ai, kasa ni nan jai lang ai laika ni yawng 27 tup hpe e anhte Chyum laika hku na masat nna, anhte ani anhte hkan nang hkan sa lang nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai Chyum laika gaw jahtum jalai Karai Kasang a anhte shinggyim masha ni hpe hpyan dan ai, shadum sharin ai, shingran jaw ai myihtoi ga majing rai nna, ndai Chyum laika hta dawn jan nna, ngai hpe Karai Kasang tsun ai, ဘုရားက ကျွန်တော့်ကို ပြောတယ်၊ ဘုရားက ဖွင့်ပြတယ် ngu nna tsun ai lam langai ngai lap mawa nga taw gaw, Chyum laika hta lai nna tsun mat wa sai re ai majaw, makam masham hpe shadam ai maga e dum mat wa lu mai nga ai. Jahtum jalai Karai Kasang a mungga majing, dai ni anhte hpe e tsun nga ai mungga gaw Chyum laika rai nga ai, ngu hpe anhte hkap la hkan sa ai makam rai nga ai. Dai majaw, nambat kaji langai hku nna, Chyum laika gaw ra n rawng hkum tsup ai Karai Kasang a mungga re. Mahte laika daw kaba 24, kaji 35 hta, sumsing lamu hte ginding aga lai mat timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Galoi mung dinggrin anga nga nna, anhte hpe lam woi nga ai hkum tsup ai mungga majing re ngu ai hpe, anhte hpe tsun da nga ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 2, daw kaji 6 hte 7 hpe e bai hti na re. Rai timung, anhte gaw kup tsup ai ni hpe hpaji byeng ya tsun dan ga ai. Ndai mungkan ga na hpaji byeng ya n rai, ndai mungkan ga na hten bya nga ma ai du ni a hpaji byeng ya mung n re ai sha, makoi magap da ai hte ginding aga garai n lat kaw nna, anhte a hpung shingkang a matu mara, Karai Kasang san tawn da ai, Karai Kasang a hpaji byeng ya hpe sung htum ai ga hte anhte tsun dan ga ai. Ndai Chyum laika mungga, ra n rawng hkum tsup ai Karai Kasang a sung htum ai machye machyang hte anhte hpe hpyan dan ai wenyi ningtam rawng ai mungga re, ngu ai hpe Chyum laika hta anhte hpe tsun da ai. Kaji lahkawng hta gaw, Chyum laika gaw tengman ai asak mungga laika re. 119 lang na shakawn kungdawn 99 hta, na a sakse ga hpe ngai myit aru nga nngai majaw, ngai sharin la ai sara ni yawng hta ngai grau nna chye lu nngai. Karai Kasang a mungga, tengman ai asak mungga, shachyoi shachye ai, shakung shakyang ai mungga re ai. Yawhan laika, daw kaba 17, kaji 17 hta, na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu, na a mungga gaw tengman ai lam rai nga lit dai. Dai ni anhte hkap la jai lang nga ai Chyum laika gaw tengman ai asak mungga laika re ngu ai hpe anhte Chyum laika hta anhte chye lu ga ai. Nambat kaji masum hta gaw, ndai Chyum laika gaw Karai Kasang ra ai hku sak hkrung chye na matu matsun ai mungga laika re ngu ai hpe, anhte yin la hkan sa nga ga ai. Yawhan a laika daw kaba 10 kaji 35 hta, Chyum laika hta na ga hpe n kau mai ai rai nna, ngu na lamu de e, Chyum laika a manu dan ai lam ni law law hpe e anhte tsun dan nga ai. Chyum laika hpe galoi mung hkan nang hkan sa sak hkrung na matu, tawn kau n mai ai mungga re lam hpe anhte hpe shadum nga ai, tsun dan nga ai. Matut nna Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 12 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai hte alet nga ai rai nna, nshan lahkawng maga dai ai hpa baw ningtawng nhtu hta mung grau dai ai hte, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkrit hkraw hte laswi hpe mung, dinghkren ginhka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw mamaw, myit mamyit hte maw mawn ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai. Dai ni anhte hkap la hkan sa nga ai Karai Kasang a mungga, asak hkrung lam mahkra, anhte myit masin hkumhkrang mahkra hpe hkang zing, matsun maroi mungga jaw nga ai Chyum laika re, ngu ai hpe anhte hkap la hkan sa ai lam re. Yehowa a tara hta a nga nna, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai, ngu nna ndai Shakawn Kungdawn 1, kaji 2 hte 3 hta tsun da nga ai. Anhte myit mang ai, sak hkrung ai lam hta kabu gara awng sharawng lu na matu, ndai Chyum laika, ndai Chyum mungga gaw anhte hpe e ninghtoi jahtoi ya nga ai laika re ngu hpe hkap la hkan sa makam rai nga ga ai. Kaji mali hta, hkye hkrang la ai hte seng ai Chyum laika re. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 21 hte 22 hta e. Ya chyawm gaw, dai jep ai tara n lawm timung, jep ai tara hte myihtoi ni a laika sakse hkam ya ai Karai Kasang a dinghpring lu ai lam langai mi dan pru wa sai. Dai gaw Yesu Hkristu hta kamsham ai a majaw, kamsham ai ni nlang hte a matu mara, Karai Kasang a dinghpring lu ai lam rai nga ai. Lachyen lahka chyawm gaw hpa mung n nga lu ai. Madu Yesu Hkristu hta, dai ni hkye hkrang la ai lam hpe e tup hkrak hkam la lu ai matsun laika, dai ni anhte hpe Karai Kasang a dinghpring ai lam, hkye hkrang la ai lam de e shadu ya ai, makam masham lam de e kayin wa shangun ai Chyum laika re ngu ai hpe hkap la kamsham ai makam rai nga ai. Kaji manga hta masha hpe galai shai shangun lu ai Chyum laika re. Sak hkrung lam hpe galai shai shangun ai, kabu gara shangun ai, myit malai lu wa nna Karai Kasang hpe shakawn kungdawn wa lu ai, ndai lam hpe e n-gun jaw ya ai, lam matsun ya Chyum laika re ngu hpe kamsham ai makam re. Myit anhte hti sai, Hebre laika daw kaba 4 kaji 12, nshan lahkawng maga tai nna, anhte myit masin mahkra hpe e galai shai shangun ai mungga re. Dai hte maren masha ningnan tai wa shangun ai mungga Chyum laika re. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 5, kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Dai majaw ndai Chyum laika gaw masha hkum shagu a sak hkrung lam hpe galai shai shangun ai, asak hkrung lam nnan, myit masin nnan, n-gun atsam nnan, machye machyang nnan, myit sat lawat nnan hpe e shabyin ya ai, gaw gap ya ai, shading sharai ya ai, lam madun ya ai, Chyum laika re ngu ai hpe, dai ni anhte hkap la hkan sa ai makam masham rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang a nsen hpe na na matu, Karai Kasang a mungga hta kung kyang chye chyang hkum tsup wa lu na matu, dai ni anhte Chyum laika ndai gaw, dai ni anhte Chyum laika gaw anhte shinggyim masha ni yawng hkra sak hkrung lam a ninghtoi tai ya let anhte hpe lam madun nga ai Karai Kasang a mungga, myihtoi ga, majing rai nga ai. Ndai Chyum laika hpe hti hka ja la, sharin hka ja la nna, anhte a sak hkrung lam hpe gaw gap ga, Karai Kasang a nsen hpe na la ga, Karai Kasang a mungga hta galu kaba wa ga, ngu nna hpungdim let e, dai ni na, Karai Kasang a mungga hta sharin achyin hkan nang hkan sa nna, chyeju hpring ai ni tai nga let, ndai mungga hta galu kaba sa wa ga, ngu nna hpungdim dat nngai law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.